CCI-TL realiza Asembleia Anuál Ordinária, diskute programa, dezafiu, oportunidade ba ZEESM no investimentu sira, hodi haree estratéjia ba oin hodi tau atensaun. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste realiza Asembleia Jerál Anuál Ordinária tinan 2025, hodi haree programa no dezafiu sira, no haree mós oportunidade ba ASEAN no investimentu sira, hodi halo estratéjia ida organizadu, atu nune'e setór privadu Timor-Leste bele dezenvolve di'ak liu, hodi atinje mehi hotu emprezáriu nian ne'ebé forte, hamriik, dignu ho dignidade atu reprezenta setór privadu hotu iha Timor-Leste. Ami buka atu halo tinan-tinan Asembleia Anuál Ordinária para atu ko'alia, haree programa sira, haree dezafiu sira, haree mós progresu ne'ebé maka atinje. I hanesan ohin ha'u ko'alia iha ha'u-nia intervensaun, iha abertura, ha'u-nia diskursu, fó mós lia-menon ba ha'u-nia kolega sira. Tanba tinan ida hasoru malu dala ida, ne'e munisípiu sira mai hotu, asosiasaun emprezariál sira, membru onoráriu sira, hotu-hotu ne'e. Entaun buka atu fó hanoin malu, ho ita-nia tema tinan ida-ne'e, maka tempu ba hamutuk, tempu ba reflesaun, tempu ba asaun. Atu dehan saida? Ema bain dehan tempu ba reflesaun, tempu ba hamutuk, tempu ba asaun. Agora ita lae, ita halo tempu ba hamutuk, tempu ba reflesaun, tempu ba asaun. Ita hamutuk tiha, halo reflesaun, hodi hatene saida maka akontese iha durante tinan ida, saida mak ita halo, saida mak seidauk halo, dezafiu sira saida, tanba ita-boot sira hatene katak dezafiu ohin loron mós setór privadu iha Timor-Leste boot tebes. Ita mós tenke la'o ho ritmu ida oin seluk ona, tenke halo preparasaun di'ak. Tan ne'e maka aproveita ho prezensa hotu-hotu ne'e, ne'e ha'u buka atu fó informasaun, motivu hotu-hotu, para depois ita bele halo asaun konkreta ruma. Asaun balu halo tiha ona, presiza halo liután. La'ós de'it iha Dili, maibé munisípiu sira. Tan ne'e mak ita hili tema ida-ne'e. Tempu ba hamutuk, tempu ba reflesaun, tempu ba asaun. I ohin partisipasaun di'ak, señores membru governu sira bele partisipa, tuir loos señór vise-primeiru-ministru mai, maibé tanba Orsamentu Jerál Estadu, ohin duni tama mós iha área de señór vise-primeiru-ministru entaun labele mai, maibé fó hela mensajen ha'u hato'o ba kolega sira hotu. Ne'e atividade ida regulár anuál ba atu ko'alia ho maluk sira hotu. Ema haree ba dezafius, haree ba oportunidade, haree ba adezaun ba ASEAN, haree ba problemas, haree ba investimentus ba micro, pequenas e médias empresas, haree mós foin formasaun kontabilidade be iha, haree mós ba projetu sira mak la'o hela ne'ebé mak barak seidauk la'o di'ak, ita buka atu fó hanoin malu iha tinan ida dala ida. Iha ámbitu ne'e, CCI-TL selebra mós memorandu entendimentu ho IADE, atu nune'e Kámara Komérsiu Indústria munisípiu sira bele uza espasu sira IADE nian hodi halo atividade ho di'ak. Sin, memorandu ne'e halo ho IADE, tanba ita hatene iha munisípiu balu seidauk iha eskritóriu Kámara Komérsiu nian. Entaun, ita haree mós bem tanba komplisidade, problema rai mós iha munisípiu sira, entaun hola inisiativa, halo akordu ho IADE atu bele CCI bele uza temporariamente espasu balu IADE nian iha munisípiu sira, no mós RAEOA, atu nune'e prezidente munisípiu sira ho RAEOA bele halo atividade iha ne'ebá hodi di'ak. Hodi bele atende emprezáriu sira iha munisípiu sira. Buat ne'e temporáriu de'it, bainhira ami iha espasu ona, ami husik ona. Maibé por enkuantu ami seidauk iha espasu, sira sei fó tempu ba ami atu bele halo ami-nia atividade iha ne'ebá. Asembleia Jerál Ordinária CCI-TL tinan ne'e ho tema Tempu ba Hamutuk, Tempu ba Reflesaun no Tempu ba Asaun, partisipa husi membru Kámara Komérsiu Indústria munisípiu sira, hodi diskute oinsá atu dezenvolve setór privadu ida di'ak liu no forte liu iha Timor-Leste. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.